الصلاة خير من النوم. Намаз лучше сна. Пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует, повелел муэдзину Абу Махзару добавлять эти слова после слов «حي على الفلاح». Этим отличается призыв на утреннюю молитву от других. Сегодня, чтобы совершить фаджр-намаз, в сердце Чечни собираются тысячи верующих. ЧӀогӀа суна бакъ, бакъдерг дийцича, вайн паччахьна баркалла ала луур ду. Вайн бусулбанех ирсе хӀума ду-кх иза. Нах кхетар ду иза. Нехан хьекъал совдалар ду иза. Дала муьтӀахь хилар ду иза, Делах кхерар ду иза. Цул доккха хӀума дан а дац хӀокху дуьнен чу. Тысячи верующих откликнулись и на призыв муэдзина в центральной мечети Гудермеса имени шейха Ташу-Хаджи. Такого потока мусульман на фаджр святыня не видела со дня открытия. После призыва главы Чечни совершать утреннюю молитву коллективно в мечетях молельные дома стали наполняться даже в самых отдалённых районах республики. Утренний намаз является первым испытанием нового дня и первым поклонением. Дала Къуръан чохь боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى». Вовшийн гӀо де аша дикачу хӀуманна тӀехь а, Делах кхерарна тӀехь а. Пайхамаро боху, عليه الصلاة والسلام: «أحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما». Хьайн дегӀана дезаш дерриг хьайн бусулба вешина дезаш хила хьо, кхоччуш бусулба хир ву хьо боху. Иштта вовшийн дика дерг лаар некъ тӀера, диканехь вай совдовлар лаар некъ тӀера, иштта вай паччахьо а бина болуш болчу кхайкхамца, Ӏуьйра ламазана а, пхьуьйра ламазана а иштта вай махкахь болуш болу вай бусулба нах хьалха а вовшах а кхетта, хӀинца юха-юха карла а даьккхина. Совершение утреннего намаза равноценно молитве на протяжении всей ночи, говорят алимы. Умар, رضي الله عنه, который ещё при жизни был обрадован раем, подвергся кровавому покушению, но, несмотря на это, он, истекая кровью, совершил утренний намаз, не допуская даже мысли о том, чтобы оставить его. Сподвижники пророка придавали такое значение намазу, что для них не существовало никаких препятствий для его совершения. О своём намерении собираться на утреннюю молитву первыми сообщили жители села Центорой. Ӏуьйрин ламаз жамаӀатаца дича боху Элчано, عليه الصلاة والسلام, маьждиг чохь жамаӀатаца дичи, Дала шена тӀелаьцна-кх и лай боху. Шена тӀелаьцна бохучун маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, ахь сагатта ца деза хьуна боху маьӀна ду цуьнан. Хьо ларвийр волуш верг ша ву хьуна, хьо Ӏалашвийр волуш верг ша ву хьуна. Ӏуьйра ламазе, пхьуьйра ламазе жамаӀатаца деш волуш волу стаг 40 буйса дӀадаьллачул тӀаьхьа, оцунна дӀаяздеш ду, жоьжахатенах цӀа велли хьо, мунафикъаллех цӀа велли хьо. Жоьжахати хир яц хьуна, мунафикъаллех гена а ву хьо аьлла. Призыв главы Чечни услышали не только в самой республике. В святыне Ауховского района Дагестана, где проживает много чеченцев, сегодня утром также были переполнены. Совершать фаджр-намаз в мечети несложно. В этом с каждым днём убеждаются всё больше людей. والله أكبر، تغمر الدنيا بأنوار الجلالة، والقلب وسعده الضياء فغاب عني في ابتهاله، ينساب في كنف الأمان كأنما. Маьждиг Делан цӀа ду олуш ду. ТӀаккха хӀокху Делан цӀа чу юьртахь мел верг хьагулвелчи, зенехь хир дац, пайдехь хир дац. ХӀара санна хаза Ӏуьйре я яц бомбанаш яц, я араваьлла дӀаваха а йиш ю, хьава а йиш ю, бераш школе дахийта а йиш ю, бераш цомгуш больнице дахийта а йиш ю, бусалба дин Ӏамо а йиш ю. ХӀун оьшу вайна кхин? Дала ша делла долуш долу неӀмат диканна вай хам ца бича, и дика дӀаоьцур ду боху. Вай хӀокхунна хам ца бахь, нагахь санна вай хӀокхунна хам беш, Далла хастам беш, вай Ӏахь, Дала вай кхин а вай хьал тодийр ду. Пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Кожа идущих во мраке на намаз будет светить полноценным нуром в день Великого Суда». Любящие утреннюю молитву испытывают уважительный страх перед Аллахом, когда они слышат слова «الصلاة خير من النوم». Лишая себя сладости сна, в предрассветное время они отвечают муэдзину: «صدقت وبررت», ты сказал правду, ты обладатель добра. Алхазур Керимов, Имран Мадаев, Ибрагим Налаев. Новости.